Ini mana mana? Ini kan pekerjaan. Ada istirahat itu. Mana deh? Ada Semalam melihat anu, ada melihat pang. Guru Muhid semalam membawa anu. Ini apa? Ini waktu pang ini apa? Anu, kehabisan, ha. Habis lainnya itu, tapi dia sendiri dulu, Pak. Ini pada dari itu kita pulang ke kampung. Tapi nang kabus anu kamera. Ini pina kabus anu kah. Oke, dapat. 162. Bawanas. Panjang sekali. Nice. Ini sini tidaknya. Emang gue ini pang hari makan atas. Oke, ini belum ada. Astagfirullahaladzim. Ini وطهورا ومطهرا نصوحا وصلاح الجسد وتوبة نصوحا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. الحمد لله رب العالمين. صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وثبت لساني. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Segala puji bagi Allah, yang mana berkat limpahan karunia Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita dapat berkumpul di tempat yang mulia ini, di waktu yang mulia ini. Hujan nyaman. Kemudian salawat salam tak lupa pula kita haturkan keharibaan junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para sahabat, kerabat, tabi'it tabi'in, dzurriyyat, serta pengikut ila yaumil qiyamah, amma ba'd. Berada di penghujung daripada bulan Rajab. Mudahan kabul doa kita ya kalau. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Mudahan doa itu kabul. Bulan Rajab diberkahi. Wah. Jadi hadir ke acara Mi'raj beberkah, diberkahi nih. Berapa kali nih dalam sebulan menghadiri acara Isra wal Mi'raj, menghadiri acara haul. Mudahan itu diterima beberkah gitu. Kada nang jadi haba'an mansura, kada nang kain jauhakan bala. Esok aja lagi sehari, esok lagi dengan sehari. Jadi esok, takkan esok jangan tapi pisah lawan tasbih. Kita kekurangan istighfar dalam bulan Rajab nih. Jadi esok full. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Dan dalam kesempatan kita ini, kita umpat jua mengambil keberkahan, mengikuti Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Karena Nabi kita setelah kejadian Isra wal Mi'raj, Nabi kita menceritakan. Jadi barang siapa yang menceritakan akan tentang kejadian Isra wal Mi'raj, mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Babul Isra bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila samawati. Haddatsana Syu'ban bin Farwah, haddatsana Hammad bin Salamah, haddatsana Tsabit al-Bunani an Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Wa bihi ilaihi qala. Nah, kaya tadi juga pada ini. Baca hadis Muslim tentang Isra Mi'raj Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. An Anas bin Malik anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, "Utitu bil buraq wa huwa dabbatun abyad tawilun fawqal himar wa dunal baghali yada'u hafirahu 'inda muntaha tarfihi." Qala, "Farakibtuhu hatta ataitu Baital Maqdis. Qala farabattuhu bil halqati allati yarbitu bihil anbiya. Qala summa dakhaltul masjida fa sallaitu fihi rak'ataini summa kharajtu faja'ani Jibril bi ina'in min khamrin wa ina'in min labanin fakhtartul labana. Nah, fakhtartul labana, maka memilihlah aku, ujar Nabi, akan air susu. Nah, malam ini kita surungannya belain pada biasa. Ini nih, mutabaah lawan pilihan Nabi. Bismillah. Doakan susu. Allah. Nah, minum dulu. Kena habisakan ja. Jangan kada dihabisakan. Ada jam ada, jangan dihabisakan. Mana tadi? Faqala Jibrilu alaihi salam, ikhtartal fitrata. Summa araja bina ila samai fastaftaha Jibrilu. Faqila man anta? Qala Jibrilu. Qila wa man ma'ak? Qala Muhammadun. Allahumma shalli wa sallim alaihi. Qila wa qad bu'isa ilaih? Qala qad bu'isa ilaih. Fafutiha lana, ujar Nabi. Fa idzan ana bi Adama farahhaba bi wa da'a li bi khairin. Summa araja bina ila samai saniyah fastaftaha Jibrilu alaihi salam. Faqila man anta? Qala Jibril. Qila wa man ma'aka? Qala Muhammad. Allahumma. Qila wa qad bu'isa ilaihi? Qala qad bu'isa ilaihi. Fafutiha lana fa idzan ana bi ibnai khalah Isa bin Maryam wa Yahya bin Zakaria alaihi wassalam. Farahhaba wa da'a li bi khairin. Summa araja bi ila samai salisah. Fastaftaha Jibril faqila man anta? Qala Jibrilu. Qila wa man ma'ak? Qala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qila wa qad bu'isa ilaihi? Qala qad bu'isa ilaihi. Fafutiha lana fa idzan ana bi Yusuf sallallahu alaihi wasallam. Idzan huwa qad utiya syitral husni farahhaba bi wa da'a li bi khairin. Summa araja bina ila sama'ir rabi'ah fastaftaha Jibrilu alaihi salam. Qila man hadha? Qala Jibril. Qila wa man ma'ak? Qala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qila wa qad bu'isa ilaihi? Qala qad bu'isa ilaihi. Fafutiha lana fa idzan ana bi Idrisa farahhaba wa da'a li bi khairin. Qala Allahu azza wa jalla, wa rafa'nahu makanan aliyya. Surah Maryam ayat 57. Summa araja bina ila sama'il khamisah fastaftaha Jibrilu faqila man hadha? Qala Jibril. Qila wa man ma'ak? Qala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qila wa qad bu'isa ilaihi? Qala qad bu'isa ilaihi. Fafutiha lana fa idzan ana bi Haruna sallallahu alaihi wasallam. Farahhaba wa da'a li bi khairin. Summa araja bina ila samai sadisah fastaftaha Jibril alaihi salam. Qila man hadha? Qala Jibril. Qila wa man ma'ak? Qala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qila wa qad bu'isa ilaihi? Qala qad bu'isa ilaihi. Fafutiha lana fa idzan ana bi Musa. Nah, di sini kena kisah bi Musa sama'is sadisah. Farahhaba wa da'a li bi khairin. Summa araja bina ila sama'is sabi'ah. Fastaftaha Jibrilu faqila man hadha? Qala Jibril. Qila wa man ma'ak? Qala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qila wa qad bu'isa ilaihi? Qala qad bu'isa ilaihi. Fafutiha lana fa idzan ana bi Ibrahim alaihi salam musnidan dhahrahu ila Baitil Ma'mur. Nabi Ibrahim bersandar di Baitul Ma'mur. Wa idzan huwa yadkhulu kulla yaumin sab'una alfa malakin la ya'uduna ilaihi. Tsumma dhahaba bi ila sidratil muntaha. Fa idza waraquha ka adhanil fil. Wa idza thamaruha kal khilah. Qala falamma ghasyiha min amrillahi ma ghasyiha taghayyarat fama ahadun min khalqillah yastati'u an yan'ataha min husniha. Fa awhallahu إلي ما أوحى ففرض علي 50 صلاة في كل يوم وليلة. Maka ujar Nabi, فأوحى الله, Allah mewahyukan, إلي, kepadaku, ما أوحى, apa yang Allah wahyukan, yang akan diabadikan di dalam sembahyang. التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله. Ini nih, ففرض علي 50 صلاة. Maka Allah memfardukan kepadaku 50 kali sembahyang. في كل يوم وليلة, pada setiap sehari semalam. Sanggupkah 50 waktu? Yang lima waktu aja, ya Allah. Kalau tagawi jua kurang. Orang lima waktunya tiga, orang lima waktunya dua, mah lima waktunya satu. Padahal asalnya 50 sudah. Kada nang potong dua, potong tiga, kan jauh nih. Sisa lima. Setengah jam sembahyang, setengah jam sembahyang. Dua kali 24, 48. Dua lagi. Ya Allah. Kada kawa lagi mencari duit. Guring kada kawa lagi. Syukuri nih. Syukuri dengan gitu. فنزلت إلى موسى, ujar Nabi. Nabi ketika setelah berhadapan dengan Allah, diberi hadiah 50 waktu, senang, turun. فنزلت إلى موسى, maka aku turun di sini. Sampai terdapat lawan Nabi Musa tadi di langit keenam. Di langit keenam. فقال, maka Nabi Musa berkata, ما فرض ربك على أمتك؟ قلت 50 صلاة. قال, ujar Nabi Musa, ارجع إلى ربك فاسأله التخفيف فإن أمتك لا يطيقون ذلك. Oh. Pamulaan ulun nih, anu nih, takkit banar nih. ارجع إلى ربك, disuruh bepaling. فاسأله التخفيف, ditambahi pulang di sakira Nabi ni hakon bepaling. فإن أمتك, ujar Nabi Musa, لا يطيقون ذلك. Bulik, paling ikam kembali kepada Tuhan engkau, minta keringanan. Kada inggan situ aja Nabi Musa bersuara. Ujar Nabi Musa, sungguh umat engkau tidak akan mampu yang demikian. Asa kada lagi pulang. فإني قد بلوت بني إسرائيل. Aku sudah menguji di sini akan kaumku Bani Israel nih. وخبرتهم. Kada akan mampu di sini. Nabi mendengar yang demikian dengan sifat sidin yang ujar Allah, وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Bepaling Nabi kita. Bepaling. Rahmat Nabi kita, gasan kita. قال فرجعت إلى ربك. Maka ujar Nabi kita, aku bepaling إلى ربي, kepada Tuhanku. فقلت, ujarku, ujar Nabi nih, يا رب خفف على أمتي. فقطع عني خمسا. فرجعت إلى موسى فقلت قطع عني خمسا. Qala inna ummataka la yutiquna dzalika. Warji' ila rabbika fas'alhu takhfif. Lagi, kembali lagi engkau kepada Tuhan engkau, pinta lagi. Umat engkau tidak akan mampu yang demikian. Bulang bulik Nabi kita bahawat. Cari aja pian di kitab sorang. Berapa jarak antara langit nih lawan langit? Perjalanan Nabi bulang bulik dari langit keenam ke langit ketujuh, naik lagi sampai ke hadrat Allah tadi, Sidratil Muntaha. Berapa nih tuh? Gasan kita. Gasan nang kita lima buting. Jadi lima. Allah. Qala falamma azalla arji'u baina Rabbi tabaraka wa ta'ala wa baina Musa alaihi salam. Hatta qala, "Ya Muhammad, innahunna khamsu salawatin kulla yaumin wa lailatin. Likulli ummatin asyrun. Fadzalika khamsuna salatan." Ujar Allah, "Ya Muhammad, innahunna khamsu salawat." Itu sembahyang lima waktu sehari semalam. Satu sembahyang dihitung 10. Lima kali dihitung 50. Kan? Allah nih lawan Nabi Muhammad. Bebannya dikurangi, gajihannya kada dikurangi. Wah, elok. Gawiannya dikurangi, upahannya kada dikurangi. Nah, dan ditolongi. Pokoknya sakaya apa haja ulama menyampaiakan bahimat tuh nah sampai tapacul tuh montong. Lamun hidayah Allah kada membuka, kada ada artinya. Kada ada artinya. Nang ada tatancap di kapala inya, nang ada tatancap di hati inya. Nyinggung aku wara ngitu. Guru tuh ceramah nyambati urang aja ngitu. Nah. Kaya ngitu bila disampaiakan. Hadirin rancak maingatakan ulun nih tentang sebuah kalimat hadis. Sayati zamanun. Apakah itu kah? Yang lari daripada ulama. Sayati zamanun ala ummati yafirruna anil ulama, anil ulama wal fuqaha. Akan datang satu masa kepada umatku yang mereka itu akan lari daripada para ulama dan para fuqaha. Kenapa lari? Disampaiakan hukum asa disinggung. Kenapa lari? Sampaiakan hukum asa disariki. Kenapa lari? Sampaiakan hukum asa panas terbang. Coba rancaki mendangar nang kaya ngitu. Biasa ai kan ketika disampaikan ilmu, ilmu itu kan nurun. Al ilmu nurun. Ilmu itu cahaya. Kita nang jahil kadada cahaya, dihindau oleh ulama, wajar ai silau. Nang kaya ngitu, karena kita misalnya talalu kadap pas sidin mahindau, sidin tarang banar, silau ai kita pertama. Kena mun sudah anu, wah, kita nang basintar pulang, kita nang banyala. Nang kaya ngitu. Coba anu nih, karena tarus nah, panjang nih kita nih. Ini nih, Allah Subhanahu wa Ta'ala tadi 50 dijadiakan lima, upahannya, gajihannya, pahalanya, ganjarannya 50 tetap. Ujar Allah lagi, "Wa man hamma bihasanatin falam ya'malha kutibat lahu hasanatan." Barang siapa nang berkeinginan dalam hati, bercita-cita dalam hati, berniat menggawi kebaikan sabuting, kada tagawi inya, ditulis satu kebaikan. Fa in amilaha kutibat lahu asyran. Bila inya menggawi, ditulis 10. Ya Allah, beleleran kebaikan Allah. Tadi kisah sembahyang aja. Ujar Allah, kena sama berataan. Bilanya berniat menggawi kebaikan, kada tagawi, satu. Bila tagawi, jadi 10. Oh. Kada sampai di situ aja. Wa man hamma bisayyi'atin falam ya'malha lam tuktab syai'an. Adapun apabila umat ikam kena inya berniat menggawi keburukan, kada inya gawi, kada jadi kah, ngapa kah, kada kucatat sebagai keburukan. Kada ada dicatat ngapa-ngapa. Bahkan ada satu riwayat jadi berpahala. Karena inya menggagalkan niat kada bagus inya. Fa in amilaha, bila inya menggawi jua, kutibat sayyi'atan wahidatan. Nah, itu gin kan tadi kan kutibat lahu hasanatan. Ada ini kutibat sayyi'atan, kada ada dibuat. Kada ada dibuat oleh Allah. Mbah, kucatat satu ke, kada ada gasan kita, kada ada, kada dipadahkan Allah. Gasan inya kada ada. Kutibat sayyi'atan wahidatan. Artinya ngapa? Artinya ketika kita mengerja keburukan, Allah mudah mengampuni kena itu. Mudah nih. Kada pakai tintah permanen. Qala fanazaltu hatta intahaitu ila Musa, ujar Nabi. Aku turun, ujar Nabi, sampai berhenti kepada Nabi Musa. Fakhabartuhu, Nabi Musa masih pian. Karena Nabi Musa sidin pengalaman banar sidin. Ujar sidin, "Irji ila rabbi." Paling lagi, suruhakan sidin lagi. Sidin tahu kita. Fas'alhu takhfifa. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faqultu, aku jawab, ujar Nabi, qad raja'tu ila rabbi hatta istahyaitu minhu. Nah, Nabi kita dengar. Kita nih. Aku, ujar Nabi kita, raja'tu, aku sudah bulang bulih, ila rabbi, kepada Tuhanku, hatta istahyaitu minhu, sampai aku, jar Nabi, supan. Nabi sudah besupan sampai lima ini. Jangan lagi dikurangi. Jangan lagi dikurangi. Nabi sudah behimat banar kayaknya. Banyak kah ya kalau tadi tabawa itu. Bawa kaina. Ihya nih, Ihya nih. Nah, tadi. Cuma ada kan dalil nih, banyak nih. Kita, tapi ulun bilanya kaingatan pian, kaya apakah kita memadahakan dalil lamun tadi? Itu kadang-kadang ulun bilanya kaingatan nang kaya ngitu, lalu jadi hamba, jadi kulibab, lebih hebat. Yang biasanya tuh pacul tadi. Bahalulung tu nah sampai ka langit katujuh bahalulung. Di hadapan didangarinya, jarnya ngapa itu kuciak-kuciak ceramah, ngapa kaya ngituan. Salah jua. Padahkan pulang ceramah bagimitan. Nih, ceramah aja. Guru lamah. Urang mambujuki sorang. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi salatihim khashi'un." Sabuting, khashi'un. Ila qaulihi ta'ala, "Walladzina hum ala salawatihim yuhafidun." Yuhafidun pulang. Lagi pulang ila qaulihi ta'ala, "Alladzina hum ala salatihim daimun." Wa qala ta'ala, "Wa aqimis salata innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Belum lagi kan di sini. As-salatu imaduddin di sini. Banyak nih. Yang jelas kita nih baanuan lah. Kada tadi orang sudah batampah. Awas makan ada berdiri. Anu, awas kada mengikuti insya. Nah, awas kada berdiri. Ketika di sini berbicara tentang sembahyang, salat ya kalau kita bagi dua nah. Salat ke sebelah sini, mesti sebelum salat ini qablah. Qablah ini bercerita tentang wudu. Wudu. Bercerita tentang wudu. Wudu, satu, dua, tiga, empat, lima, enam kah ya? Labih kah? Yang tonjol nah. Wudu, ini ulun memberi anu aja pang nih, mengisahkan secara umum, kena pian sambil dikaji tadi di mana kada tahu. Wudu ini pertama itu kan bukan pang lah. Ke atas, atas. Jadi paling atas ini kada perlu. Di sini kan tentang tayamum. Sini ada pang salat lihurmatil wakti. Salat lihurmatil wakti. Ada salat menghormati waktu. Walau kada bawudu, walau kaya ngapa misalnya, kada ada banyu, kada ada debu, sembahyang ai, menghormati waktu, menghormati waktu. Kaina bila sudah sampai ada alat bersucinya, di sini kan tayamum. Tayamum ni kada tapi panjang kisahnya. Panjang ai jua. Dipanjangakan, dijunjut. Panjang jua. Nang nyata jangan asal tanah. Jangan asal debu. Tanah urang hati-hati. Tanah wakaf hati-hati. Tahi kucing rahai hati-hati tu. Tahi unta. Tu beranjak kita ke tempat nang wudu. Wudu nang pertama dikaji nitu banyunya nih ada banyu nah. Air, banyu. Banyu kan banyak pulang nih. Ada tahur, suci mensucikan, ada suci dirinya tapi kada mensuciakan, ada mustakmal. Apalagi sebuting, tiga aja kah? Mutanajis, ada mutanajis. Ada mutlak. Nah, itu ada nah. Bedakan seadanya. Ada air mutlak, ada nang cuman sekadar suci, cuma kada mensuciakan. Nah. Nah. Ai. Ya, apa? Suci ma ai. Bilang. Di sini ada musta'mal. Itu kah? Ini salah cari sorang pian. Tahuan lah. Sini tanajis. Nah, ini dikaji ini. Ah, banyu di anu jua, batang banyu anu jua. Ih, kada lepas ucapan nang kaya ngitu kewajiban nuntut ilmu, kada lepas lah. Kada lepas lagi. Bujuran nah. Maka semalam sudah ya kalau. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu amaluhu a'maluhu mardudatun la tuqbal. Rancak banar kita undangan dah aja. Rancak dia mulang ini. Bejakat kada beilmu. Maka apa tadi? Baudu kada beilmu, sembahyang kada beilmu. Tulak ke majelis haja tuh nah, kada beilmu, tuh salah jua. Tulak kada bepadah wan laki. Tulaknya pulang bahayumu lakian binian. Macam ai lagi tadi. Ini nih, ini ya tadi, mulai di rumah ulun mengaji, hanyar keluar rumah. Banyunya dikaji. Wudhu nih. Kena pulang arkanuhu. Surut hulu ya Allah. Surut. Ada syarat-syarat wudhu. Imbah syarat-syarat wudhu, ada arkanul wudhu. Ada rukun-rukun wudhu pulang. Rukun wudhu mubtilat kena pulang. Perhatian berataan nih, apa gerang syarat-syarat wudhu dicari gitu pian. Rukun-rukun wudhu apa itu? Nang membatal-batalakan wudhu napa nitu? Karena takambuh. Aku bawudhu saraba tiga aja, bakantut sakali, kada batal. Nah, takaji nih. Begaru burung. Bisa kali. Laisal fata bila. Mubtilat makruhat ada jua nih. Makruhatil wudu. Ada masnun. Sunanil aja nah. Sunanil wudu. Kan kisah baudu aja tagaruk kepala kita. Banyak nih. Banyak nih. Ini baanak kan pada-padanya. Baanak pada-padanya nih. Surut banyak nih. Rukun banyak nih. Membatalakan banyak berataan nih. Hanyar bakisah ka kisah sembahyang. Nah, hanyar kisah sembahyang. Nang pertama dikaji kisah sembahyang. Auqatuhu, waktunya nih. Waktu. Waktuha. Waktu sembahyang, hamanas. Waktu sembahyang apabila, wah, dia tahu haja sudah berataan. Ih, tahu di mana? Nih, tahu di mana? Belajar kah? Oh, belajar aku. Di mana belajar? Bekitab? Nih, belajar kan. Aku mendangar ujar guru si anu. Bujur kah guru? Oh, sidang udah tahu nih. En, itu pang kenapa jadi kita disuruh belajar itu bekitab. Sebab kita manusia lakas kada ingatan, lakas becatatan, lalu napa segalanya kaitu lah. Ini waktunya nih, waktu sembahyang nih dikaji kada cukup. Hanya cuman sekadar mendangar urang bang kada mengetahui waktunya, kada cukup nitu. Kada cukup, bujuran kada cukup. Kada cukup. Bila merasa nang kaya ngini pian, ya nang laluan asa halus awak. Hanya secara zahir, hanya secara zahir, hanya secara fikih, ilmu syara hanyar, belum lagi dimasukkan nang lain ja. Hah? Hanyar waktu sembahyang, imbah waktu sembahyang, Suara sama. Surut-surutnya. Ada surut-surutnya. Banyak syarat-syaratnya. Banyak syarat. Surut ini kan termasuk kena wajibat. Wajibat sing kana. Wajibat. Wajibat nih mulai pabila nih? Disuruh berkewajiban sembahyang nih mulai pabila? Lamun pian beisian anak, berarti lakian berapa, Kak? Umur 15 kah lah? Ya lah, Kak, ingat lah, Kak. Ingatan, Kak. Lakian nih 15 lo. Kan? Amunnya lawan umur. Nah, bila salah kan ada ikan mau men. Nih, jadi sebelum 15, orang tua berkewajiban sudah melajari ini. Amunnya mulai 15 belajar, bahaya nih. Bahaya. Amun nang di dalam manakib Guru Sekumpul semalam, 6 tahun sudah alim ini. Udah alim orang. Kan? Berarti nang ya tadi. Amun ampun maaf pemirsa. Bila sakulah umum, kada talajari pian ngini di rumah, kadada jua tasuruhi anak buah ka majelis. Tasuruhi jua ka majelis, cuma kada ka majelis nang kaya ngini. Kan di dalam Ta'limul Muta'allim, afdalul ilmi, ini, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Betul di bawahnya, afdalul ilmi ilmul hal. Ilmu nang tapakai ketika nitu. Bila menyuruhakan anak ke majlis, tapi kada ke majlis nang ngini. Ka tablig akbar disuruh, ka anu disuruh, ka haulan disuruh, bukan ulun kada katuju ka haulan, salah pulang kan. Nah, ini tadi, ini nih kewajiban tadi, kita bicarakan kewajiban. Kada taanuakan di akhirat manuntut kena. Di akhirat manuntut tah. Manuntut. Mulai 15 tahun, 7 tahun, suruh sembahyang. Itu di dalam syariat. 10 tahun disuruh bacatuk sudah. Sabab lamun sudah 40 tahun, 50 tahun disuruh sembahyang, bisa betamparan tah. Amun lagi halus kan kada wajib sembahyang nih. 15 tahun, kada alim inya dalam setahun, setahun berarti tahutang. Setahun beisian kadar. Woi, kau dirimihakan nih. Kan? Babinian makinannya sedikit lagi. Syarat, syarat di sini kan wajibat, ada rukun pulang. Rukun sembahyang. Sini terbagi pulang tiga. Rukun sini permulaan kalbi aja. Tahu jua yang bujur itu. Mbah ngitu di sini kauli. Sini fi'li. Kalau ini pian kada ingat dengan nah. Kalbi yahtaju. Banyak deh, bisa kada tapi ingat kajian. Adapun tentang rukun di dalam sembahyang, rukun yang bernisbah kepada masalah perkara hati. Pertama, hatinya harus hadir. Hudur. Kada kawa hatinya ke pahumaan, ke lapangan, ke mana-mana. Kada kawa. Hudur. Ya nang bahajat khusyuk. Khusyuk. Makanya makruh apabila bubukahan. Ini mengganggu ke sini. Ini mikirakan hiyak aja. Macam nih. Kauli nih, bilanya bernisbah rukun sembahyang nih ke kauli, naik laluan ilmu tajwid di sini. Naik ilmu tajwid sini nah. Bacaan tajwid nih. Imbah ngitu pulang berkewajiban kedengaran. Nih, kadangaran. Kadangaran ngini, ujar guru. Amun di kitab kan rajin kadangaran, kita saurang mandangar. Iya jar sidin nang kaya itu. Cuma kalimat kadangarannya ngini kaya ngini jar sidin. Kadangaran yang jelas antara ha dan ha, sin dan sa. Nampak perbedaan. Amun babisik, ini bisa kada ketahuan ya. Jadi kadangaran memang dasar fasahah. Fasahah. Jadi jangan asal kadangaran haja, tapi kada kawa dibidaakan antara ha lawan ha. Ini harus alhamdulillah. Walaupun bagimit, tapi tajwid tetap jalan itu. Kada kawa kan anu, ya nang tu tanyaring sedikit tuh. Saya kira ada tadi yang bedanya. Sebab kadangaran di rukun kauli ini kewajiban nih. Dan titiknya ada beberapa titik. Dari yang Allahu Akbar, takbiratul ihram. Mbah tu baca Fatihah, mbah tu di tahiyat. Di tahiyat, di salawat, itu di salam. Kan? Betajwid tah? Kadangaran tak? Di fi'li sini tuma'ninah rancak banar. Pakai ta aja. Oh, betanang. Belum sampai lagi maandak talapak tangan ke lintuhut mambulik. Rukun fi'li. Han beranak han makin banyak lo. Belum lagi di sini makruhat. Belum. Rukun mubtilat. Ada nih rancak madahi. Jin bilanya tadapat dibahasakan, dikisahkan jadi ilmu. Nah, Allah Akbar. Ai. Yang betis. Ngapa-ngapakah? Kan? Nah, betuntuk. Kada jam tangan dikuliming. Kada utas. Nyamannya nyambat iwangan sakalinya. Oh, ini nih. Mudahan beilmu tadi. Yang kaya ngapa handak mau tanang kehidupan mun kada itu. Dan tadi, man arada dunya fa alaihi bil ilmi, wa man arada al akhirah fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa alaihi ma bil ilmi. Cokol. Mubtilat. Ada makruhat. Ada makruhat. Terus ada sunat. Sunat-sunat sambahyang nang wajibnya nih, nang makruh-makruh digawi banyak jua sunat-sunat kan. Maka tuntutan di situ tadi, qad aflaha, hanyar dapat kalimat qad aflaha, fi salatihim khasyi'un. Khasyi'un. Allah. Maka di dalam kewajiban sembahyang ini, ilmu fardu ain tu jalan barataan, jalan barataan. Ilmu tauhid 50 akaid di dalam sembahyang tu jalan tak. Sakira nang di mana, di manakah sembahyang, tetap ai Allah ngitu bersifat wujud. Tetap ai. Kalau pang rasa di sap kadua, maitihi nagan tapih urang. Wadimul. Maitihi sabalah. Yes. Sabalah. Ah, mangga, buruk pulang mangganya. Sakali mancangai ka tapih saurang, tapih partai. Nyambat urang-urang tapih partai. Allah. Ini nih, diringkas ujar guru kami dahulu. Dalam sambahyang, jar sidin ringkas akaid nang 50 di dalam kalimat La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Dalamnya batinnya Allah, zahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatinya kaingatan tarus dalam sembahyang lawan Allah, inya cangang ka angguta nang bagarak maingkuti Nabi Muhammad. Inya batakbir, batakbir Nabi Muhammad. Inya badiri, badiri Nabi Muhammad. Inya baniat, baniat Nabi Muhammad. Inya babaca Fatihah, Fatihah Nabi Muhammad. Inya ruku, ruku Nabi Muhammad. Kenapa? Inya iktidal, inya sujud, sampai inya salam, inya maikuti gerak nang diajarkan oleh guru, dari gurunya, dari ke guru, ke guru, ke guru, ke guru, sampai kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam yang bersabda, "Shallu kama ra'aitumuni shalli." Tingkah kan dinaikakan ke atas, ini kan memasakannya tadi, naikakan ke atas akaid nang 50, tabagi jadi ampat. Nafsiyah, ma'ani, tarincau. Nafsiyah, imbah ngitu napi lah. Salbiyah, tinggal salbiyah ya. Ma'ani, ma'nawiyah. Allah. Hah? Oh, udah naik nih, kan? Tekan ke atas, ini kan di dalam lapas ini, di sini, di sini 41, di sini 9. 42 wajib, 20 wajib, 20 mustahil, satu harus. Ampat wajib, ampat mustahil, satu harus. Satu harus, kayak kita bersifat basyariah. Bisa guring, bisa macam-macam. Nah, kalau begitu pulang, akhlak, sifat-sifat terpuji, itu ada jua tasawuf. Ya jua nih. Harus ada di sini ikhlas. Di dalam sambahyang, dalam sambahyang ada ikhlas. Di dalam sambahyang ada syukur, ada sabar, ada khauf, ada roja, ada ridho, apalagi ada tawakal. Jangan tukul, tawakal. Salah kena. Tukul, ngapa itu tukul? Ya am. Oh, pian handak tetamui bacaan nang kaya itu, lagi kakanakan baca Melayu tuh rami pian. Apa-apakah yang baca macam-macam pang. 11 ke 12 kah? Mahmudah nih. Banyak lagi lah. Banyak lagi, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tawakal. Nah, zuhud. Apalagi mahabbah. Apalagi banyak nih. As-Sakhiyu Habibullah, sakhi, pemurah. Banyak, banyak lah itu. Nih, ini ada jua nih dalam sembahyang nih. Jangan kada ikhlas, jangan kada syukur, jangan menganjing sembahyang. Sabar-sabar. Khauf, raja, maka kan khaufnya harus 100, kada bakurangan. Raja 100, kada bakurangan. Si raja, sebanyak apakah dosa, tatap dalam hati harapan masuk surga itu tinggi, kada berkurang. Sakaya apakah, tatap harapan menjadi hamba nang diridhoi 100%. Demikian lawan khauf. Sebanyak apapun ibadah, kadada nang tatinggal, tetap khauf kepada Allah 100%. Atau mesti didatangi aja ikam masuk surga. Tutang bebenda. Ini nih. Hen. Dan nang kaya ngini kada akan tarasa, nang kaya ngini kada akan tarasa apabila ngitunya balum dijalani. Kada mau nitu. Kada mau. Apabila ja baudunya haja kada khusyuk, kaya apa handak sambahyang khusyuk? Amun baudunya haja kada hudur, kaya apa sambahyangnya handak hudur? Amun baudunya haja sambil mahayal, cipak-cipak. Rancak kaya kalau diulangi sudah kan. Nawaitul wudu'a. Ingat dalam hati banyu pambarian daripada Allah. Hadza min fadli Rabbi. Hadza akbar. Ini akbar nih, nikmat banyu tu ganal. Pakai turun ka batang atas dasar pertolongan, taufik, hidayah, inayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai ka batang himung hati, sanang hati, ditulungi turun ka batang dengan niat baudu. Banyak ai nang turun ka batang bahira. Kan? Tuntung baudu pulang, baudu ditulungi pulang. Rancak kaya kalau maulangakan kakak. Ih, sakira nang mulai di menit mendangar kisahnya kalau tadi. Jajabah ilahiyah dibari. Amin ya kalau. Amin. Bahwa sebenarnya kita memang sambatannya hamba, tapi segala keperluan dan hajat keperluan kita ini ditulungi oleh Allah. Kita dilayani, handak mandi, banyu disediakan. Liding mau, listriknya mau, banyu bawah tanah bersih pulang, urang banyu bangal, sorang kada mau jua. Ha? Parabaan. Sabun disediakan, diulahakan oleh Allah perusahaan sabun, diulahakan Allah perusahaan sikat gigi, perusahaan sikat, perusahaan udul gasan kita. Diulahakan perusahaan gayung mandi, senyaman bakubur. Nah, tuntung disiapakan anduk tapih, dilayani tadi, kada sadarkah? Handak makan dilayani. Nah, urang besalang betanam, sorang kada. Urang besalang bahuma, bepanas, balugu, datang baras, sorang kada. Jalan ke pasar haja, duitnya diberi ada. Nah, ini tadi, urang handak makan sayur, betanam hulu behimat, mamupuk hulu, manyimprut, bepanas, macam-macam. Sorang handak sayur, bejalan, tukar, sudah. Nah, nyamannya. Handak makan iwak, besalang ka darat, malalangit, maringgi, macam-macam. Manyuduk, mahantai. Mahantai itu manyuduk. Lalu ai kena kada mangarti. Banyak banar kam ja aku lalu di pangkas yang gantung situ kan hantai-hantaian. Hantai-hantaian di, ai, julung, di mana? Di pinggir jalan. Di higa kartak. Astagfirullahaladzim jua. Urang manyuduk. Kata, ini nih nyamannya Handak guring diguringakan. Macam-macam nih dilayani. Dan kawa banaik tadi. Baudu nah tangan. Ya Allah, eh muha. Ya Allah, ampuni dosa muha. Umpati Nabi pulang, Allahumma bayyid wajhi yauma tabyaddul wujuh wa taswaddul wujuh. Basuh muha. Ya Allah, bercahaya muha. Nyaman Nabi maminandui di padang mahsyar. Tangan pulang, ya Allah, ampuni dosa tangan. Berikan kitab catatan amal di tangan kanan, ya Allah. Kan? Tangan kiri pulang, ya Allah, ampuni dosa tangan kiri. Jangan diberi catatan amal di tangan kiri. Nah, kepala ya pulang, talinga ya pulang. Ya Allah, ampuni dosa kepala, ampuni dosa talinga. Ya Allah, tulungi kepala supaya berpikir nang bagus-bagus, supaya katuju lawan ingat lawan pian, tafakur, macam-macam. Minta talinga, ya Allah, ampuni dosa talinga. Tulungi sekira mendengar tentang panggilan Engkau. Ngapa panggilan Allah? Kada suara adzan haja panggilan Allah. Ceramah agama, iya jua. Orang beburdahan, bemaulitan, iya jua. Orang bemanakipan, iya jua. Orang kena tadarusan, iya jua. Banyak ini. Ini kan itu. Ya Allah. Maka pulang sudah imbah dikaji, aku sudah mengaji itu tamat. Sudah. Ya kalau ini al ilmu bi ghairi amalin. Kadanya. Ya ai. Al ilmu bila amalin kasyajarin bila samarin. Ilmu nang kada diamalakan laksana pohon nang kada bebuah. Kita ai, kita ai dengar itu. Kada urang lah ya, kalau kita ada saya bujuk kita juga. Ka majelis rancak. Siapa? Ulun. Siapa? Ulun pang. Kitab di kamar banyak. Apalagi kan tapi ibadah kada tajalanakan, ilmu nang didangar kada taamalakan. Masih haja misalnya, padahal sudah mendangar afdalud dzikri la ilaha illallah, sakalinya muntungnya masih haja nang kada bagus. Kan? Padahal ya kalau arkanul iman sittatun, an tasyhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadan, itu rukun Islam. An tu'minu billah, beriman kepada Allah, kemudian beriman kepada malaikat. Tahu ai padahal malaikat ada 10 nang wajib, bedua di sebelah sini seikung, sebelah sini seikung. Ternyata panguliran beribadah, berarti kada taamalakan lagi ilmunya. Siap bakutian pulpen, kada boleh pesan. Ya Allah, ini. Jadi jangan sampai ading-ading ulun nih, ading-ading ulun jua nih. Martapura mana-mana nih kita nih. Bila dapat ilmu arian ngitu jua amalakan. Nang mana kawa? Mun arian jua ngitu jua kisah haji. Sampai ka bab kisah jakat. Handak bejakat, mencaluk duit ka kantong, 3.000-annya duit. Nah, nah. Amalakan nih bila takana bab siwak, ka siwak, bab minyak harum, ka minyak harum, bab kupiah, kupiah, bab betapih, betapih, bab pakai baju putih, kacau baju ai hono. Bab kawin dah. Aku kena. Hah? Ini diamalakan, aku beniat hulu nah. Oh, sudah lawas ja niatnya nah. Allahu Akbar. Baraja. Kada pang ya Allah, kada hakun anu nih lawan bidadari. Cuma ngitu badudi haja. Di dunia jua hulu, jangan di situ nih. Daud lah. Han, itu tadi. Kita nih, mudahan kalau mudahan tadi. Sebab mun takaina, terus tarang aja nih. Nasaihu diniyah di Martapura tamat belajar. Gawiannya kada terlihat. Ihya awat, gawiannya kada terlihat. Ya Allah. Apa tadi? Mudahan ya kalau mudahan benar tadi. Ya pang di antara rajin bilanya ulun dipinta banar, bilanya ulun dipaksa banar tuh nah, disuruh ceramah, suruh tausiah. Tapi karena kada hakun, kadada izinnya, kada diberiakan, di situ tasuara kaya ngini ulun. Lamun tu di rumah pian, di kampung pian, di jiran tetangga pian, ciri dapat hidayah, taufik, inayah maliwat ulun. Walau ulun kada bacaramah, tetap urang dapat taufik, hidayah, inayah. Malihat gin cukup. Itu gin. Saut suara kaya itu yang bilanya saking tadi. Sebab kan amun urang nang matanya ini diberikan oleh Allah buka futuh, melihat urang tuh nah tulak ka langgar, dapat ilmu inya, dapat ilmu, dapat tausiah agama, dapat nasihat, dapat mauidhah, kada basalang badangar talinga. Melihat urang aja, melihat urang mengaji Quran, dapat ilmu inya, dapat mauidhah hasanah. Melihat urang tulakan ka majlis, dapat ilmu, dapat mauidhah hasanah. Melihat urang baminyak harum, tacium bau minyak harum, dapat ilmu inya, mauidhah hasanah. Melihat urang tulak ka masjid, melihat urang bersedekah, melihat urang pamurah, melihat urang takuring, apa segala ini, kada perlu dangar ceramah inya, lamun matanya, hatinya, kepalanya ciri mendapat taufik hidayah Allah. Melihat gawian urang saleh gin, tabuka sudah taufik hidayah, tabuka sudah. Kada basalang nang dimamai dikacahungi, apalagi ditungkih, apalagi diludahi. Balalagan tu kalau pakai tarumpit sangkakala sudah nah, ka hujung talinga, ya tuh kada tambus. Oh, iya. Ini kita nih, kakak hadir nih. Umat hadir lah. Ini tadi kita berbicara tentang kisah kewajiban kita sembahyang, bahwa dikaji tadi ilmu. Jar guru hari ini tadi, ngapang lagi diharap jua sidin. Kisah bejakat kita sekali setahun, kisah puasa sekali setahun, kisah haji kada tegawi. Hah? Ini ibadah jar sidin nang ada di rukun Islam dua buting, syahadat alla ilaha illallah, qimas shalah, sembahyang. Nah, sembahyang lima kali. As-salatu mi'rajul mu'minin. Melewat sembahyang pang dia handak batamuan lawan Allah. Kaya itu. Mudahan dibukakan hati kita tadi. Sambil doakan tadi nang mana bisian jiran, tetangga, keluarga nang pina kada tapi mau sembahyang tadi. Sambil ai begamatan. Kita pada-padanya mempunyai kewajiban tadi. Putarakan lagu kah. Sebatang pohon daunnya rimbun, lebat bunganya serta bu. Ada yang terakhir lagunya. Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang apa gunanya? Walaupun hidup 1000, kan urang 1000 tahun kada ada gunanya, apalagi saurang nang 70 tahun, 60. Ada artinya. Ada tadi. Begamatan, Bapak Ibu ini. Ya Allah, tingkatakan sambil tingkatakan tadi. Hakikatus salat, hakikatul ubudiyah, jaga ngitu bujur-bujur. Jangan sampai urangnya maangkat takbir di atas sajadah, hati dan pikirannya di pasar. Karena sesungguhnya ujar Allah, berarti inya kada menyambah aku, inya menyambah pasar. Kada mahadap aku, mahadap pasar. Sujud. Oh, dalam sujud Allah. Sujudnya mengikuti Nabi Muhammad. Ternyata di dalam sujud nang lain HP, wah, TV, wah, ngapa-ngapakah di dalam sujud nih. Maka sujud sudah. Man apa itu? Man tawadda'a rafa'ahullah. Itu tadi lah kita nih. Ini minta nih sedikit nih, Allah nih. Ya Allah, ya Rahman. Mudahan tadi ini minggu ini bisa terakhir ya kita nih. Akan handak tulak nih. Akan handak tulak nih. Melitakan ya kan nih. Ini Nispo. Selamat berada di, selamat menjelang bulan Nispo tadi. Bulan Nispo. Heeh. Sambil ai pian barasanti nih siapakan. Kalau kopina di kampung disuruh, ya Allah, Kak. Heeh. Belajar fasihi membaca Fatihah. Hafali Alhakumut Takasur. Waladdallin, amin. Di jemaah hapus nih, ini santi ini hanya aja. Pas bapaknya sekolah aja, hanya kelas 6 aja. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takasur hatta zurtumul maqabiri. Qul huwallahu ahadunillah. Hi, kemana sasat baca? Apa li tadi? Heeh. Menyalawat kah tadi? Heeh. Bulan puasa nih. Baulah jadwal kena. Nah, cuma tadi kejauhan ke bulan puasa. Selamat datang di bulan salawat. Nah, kayak itu bulan Nisfu, bulan Sa'ban tadi. Bulannya salawat. Oke. Jadi banyak ya salawat. Nah, niati kahulo bahwa saban hari dalail sahatam. Niati hulo. Amin. Kada mampu dalail sahatam, Maulid Habsyi barang sahatam. Kada mau, kada mampu jua sa Maulid Habsyi sahatam, Burdah barang sahatam. Nah, kan. Kawa berataan maramu, alhamdulillah ya kalau ini. Mudahan perkumpulan kita malam ini nih. Karena kehadiran kakaknya jua udah ada waktunya kaina habis. Mudahan perkumpulan kita di tempat yang mulia ini, mudahan tadi Allah Subhanahu wa Ta'ala menumbuhkan dengan tumbuh nang subur kecintaan kita kepada syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semangat kita dalam mengerjakan ajaran, suruhan, perintah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang dibawa oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Kada gasan guru kita, kada gasan mama abah kita, kada gasan urang, gasan kita jua nang kaya itu, gasan kita jua. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha. Ala tilkan niyah. Likulli niyati salih bijahin Nabi sallallahu alaihi wasallam khairil bariyah. Al-Fatihah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman nafi'a. Allahumma ja'alna wa dzurriyyatana min ibadika shalihin. Allahumma adkhilna jannataka bighairi hisab. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Tampun tahan. Taqabbalallahu minkum. Kandung.